Қайырлы күн достар, бүгін өте дәмді сыйыр еті қосылған салат дайындаймыз. Каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Алдымен табамызға сұйық май қосып, қызған табаға жұқалап туралған етімізді саламыз. Туралған сарымсақты салып, тұз сеуіп, соя тұздығын құямыз. Жақсылап араластырып, ет жұмсарғанша қақпағын жауып қойып пісіреміз. Қиярды осылай доңғалақтап тураймыз. Черри помидорын екіге бөліп қосамыз. Светофор бұрышын тураймыз, осылай үш бұрышты етіп. Маринатталған карнишондарды қосамыз. Сарымсақты ұсақтап тураймыз. Қалауыңызша осындай чили бұрышын қоссаңыз болады. Кинзаны қолмен үзіп қосамыз, турамаймыз. Петрушка қоссаңыздар да болады. Піскен суыған етімізді қосып, қызыл бұрыш пен қара бұрыш, соя тұздығын, зәйтүн майын құйып, татымына қарай тұз қосып араластырамыз. Бетіне қуырылған күнжіт септім. Мінекей біздің салатымыз дайын. Каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Видео ұнаса достарыңызға поделиться етіп, лайк басып, пікір қалдырып қойды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше, астарыңыз дәмді болсын.